See värskeim GT3 generatsiooni nimetusega 992.2 on olnud Porschel vast et kõige keerulisem projekt, kuna turva- ja keskkonnanõuded on juba nii karmiks muutunud ning seetõttu arvan, et tegemist võib olla viimase GT3-ga, millel vabalt hingab mootor. 991 GT3-st teeb GT3 ikkagi vabalt hingav kõrgepöördeline võidusõidumootor ja võimalikult kerge kaal. Aga et te saaksite aru, kui keeruline on tänasel päeval sellist autot valmistada, pean ma natukene tehnikasse süübima, ehk siis minema natukene nohikuks. Nimelt, selle auto ehitamisel võeti eesmärgiks, et see peab olema vähemalt sama võimas kui eelmise põlvkonna mudel ja vähemalt sama kerge kui eelmise põlvkonna mudel. Aga et seda kaalu siis paika saada, siis kõigepealt pakutakse sellele autole esmakordselt Weissassi paketti, mis tähendab seda, et siis sa saad siia süsinikkiuust kapoti, need plastikdetailid muutuvad süsinikkiuks, katus on süsinikkiud ja esmakordselt on tegelikult tagatiiva külje peal ka süsinikkiuust plaadid. Siis on lisaks põhjaalune süsinikkiuust ja siis tuleb sellega veel juurde tagumine stabilisaatori varas, mis on ka süsinikkiuust. Lisaraha eest saab siia veel magneesiumvelgi ja tegelikult esmakordselt saab ka süsinikkiuust turvapuuri siia sisse. Ja kõik see kokku teeb selle auto niivõrd palju kergemaks, et see on 2 kilogrammi raskem kui siis mudeli värskenduse eelne mudel, ehk siis eelmine põlvkond, nagu nemad seda ütlevad. Nii et seda ei ole väga lihtne teha. Järgmiseks, mootori töömaht jäi samaks 4-liitrine, vabalt hingav. Aga et see saada siis sama võimsaks või võimsamaks kui eelnev GT3 oli, siis selleks tuli ära vahetada segusiibrid, sisselase, GT3 RS-ilt võeti teravamad nukad, uued mootori pead on ka olemas ja loomulikult mootori aju häälestati. Ja selle tulemusena saavutati täpselt sama palju kilovatte kui eelmisel mudelil ja newtonmeetreid loovutati lausa 20 ära. Aga kuhu see jõud siis kadus? No see jõud kadus tegelikult väljalaskesse. Ja et see auto vastaks CO nõuetele, tuli siia panna üks paar katalisaatoreid juurde. Nii et sellel mootoril on 4 katalisaatorit ja 2 tahmafiltrit. Ja tegelikult CO2 number on kõrgem kui eelneval mudelil. Seega see näitab väga selgesti, et minu arvates see on viimane GT3, mis saab olema vabalt hingava mootoriga, sest nii kõrgepöördelist mudelit vabalt hingavana, nii suurena ei ole võimalik vast enam teha. Tegemist on siis tegelikult faceliftiga ja kui eelneval mudelil olid suunatuled siin all, siis nüüdseks need on kolinud siia üles põhitule sisse ja tänu sellele on saadud siin just aerodünaamilisemad detailid panna külge, need on palju efektiivsemad, need suunavad õhku palju paremini siis radiaatoritesse, piduritele ja ka õõtsoobadele, sest sellel autol on kasutusel tegelikult GT3 RS-i õõtsoovad, mis on siis aerodünaamilisemad ja need siis töötavad muidugi loomulikult suuremal kiirusel paremini, et siis auto nina oleks tugevamalt maas. Natukene on muutunud ka esimene splitter, nagu te näete, siin on tegelikult rossid külge pandud ja seda sellepärast, et Porsche ise ütleb, et kogu see aerodünaamika, mis selle auto küljes on, töötab umbes 200 kilomeetri tunnikiiruse juures umbes 200 kilogrammise survejõuga. Siis on ära muudetud selle auto vedrustus ja minu arust selle vedrustusega on tegelikult hästi äge lugu. Teatavasti on ju GT3 võimalik saada ka natukene sõbralikumat või ütleme siis varjatumat versiooni ehk siis touringut. Ja touringu puhul taheti tegelikult teha erinevus just selle tiivaga mudeliga. Ehk siis see touring võiks olla tänavakasutuses natukene sõbralikum ehk siis natukene pehmem. Ja arendati kõigepealt see pehme vedrustus valmis. Ja sellega siis sõideti ringrajal ja vaadati, et aga tegelikult me kiiresti sõites ei kaota aega. Ja siis leiti, et nii Sabaga mudelil kui ka touringul on täpselt üks sama pehmem vedrustus. Ja see vedrustus on tegelikult pehmem kui siis facelifti eelseval mudelil. Nii et jälle
ikkagi saadi kuidagi see auto paremaks ja kasutajasõbralikumaks. Siis lisaraha eest saab süsinikjõudpidureid, mis ka sellel autol on. Standardis on 4 ratta pööramine ja tagaosas on mudeli uuendusega muutunud siis see tulede paneel ja sabaga versioon versus touring versioonil on siis erinev just see alumine diffuusor. Siin on see agressiivsem ja touringul on see natukene tagasihoidlikum. GT3 omab 4-liitrist vabalt hingavat 6-silindrilist boksermootorit, mis arendab 375 kilovatti ja 450 newtonmeetrit. Käigukastiks on 7-käiguline PDK ja GT3 on alati tagaveoline. Tänase päevaga on muidugi väga hea see, et nüüd on ka esmakordselt võimalik GT3-l näha rehvi temperatuuri ja hoolimata sellest, et see on väga hea auto ja siin all on tegelikult tänavalegaalsed väga head slikid all, aga vihmaga Michelin Sport Cup 2 küll ei pea. Aga hoolimata sellest ma saan väga selgelt aru, kuidas kogu see retsept töötab siin väga hästi. GT3 on pakett ja sinna paketti kuulub aerodünaamika, mehaaniline pidamine, see käigukast, see mootor, see rooli hääletustus. Kõik see on üks pakett ja see koos töötab filigraanselt. Ja mulle meeldib, kuidas... No nad ei ole siin seda pidamist, aga sa tunned seda sõrmeotstega, tagumikuga, seljaga, kuidas see auto siin libedal kardirajal käitub. See mootor väga mõnusalt. See on suurepärane, kuidas see mootor töötab, läheb, hakkab elama ja see elama hakkab umbes 5000 pöörde pealt, ehk siis sealt, kus teistel autodel elame piiraja hakkab. Ja no kui see 9000-ni laulma hakkab, no see hääl on meeletult fantastiline, aga see kõik on hästi lineaarne ja mõnus. See käigukast, see ei ole selline nagu teistel Porschedel. See on ikka oluliselt kiirem, see on võidusõiduauto käigukast. See undab, see karjub, see vahepeal koliseb, aga see on üks osa GT3 iseloomust. See on äge, see peabki nii olema ja see lisab siia nii palju emotsiooni. See vedrustus, super. See nii palju on siin tegelikult vedrustuse poole pealt pidamist, et kui mul oleks natukene parem vihmarehv, ma saaks oluliselt kiiremini sõita, sest siin jääb praegu tegelikult kõik pidamine rehvi taha kinni. Need pidurid, no loomulikult keraamilised, süsinik keraamilised pidurid ja need pidurdavad selle auto väga kiiresti ja koheselt seisma. Tänu sellele, et seda vedrustust on nii palju muudetud, et kui sa 2 soti pealt pidurdad sellel auto loo maha, siis enne nina läks allapoole 12 mm, nüüd 6 mm ja see on hästi palju lisanud sellele autole stabiilsust. Tänu sellele, et see vedrustus on pehmem, võid ka julgelt sõita siia äärekivi peale. Ja see auto on hästi stabiilne. Tänu sellele jällegi, et see vedrustus töötab pehmemalt, kiiremalt, paremini. Kerekaldumised loomulikult põhimõtteliselt olematud ja see peabki nii olema, sest see on ju ikkagi sportauto. 0-100 kiirendus 3,4 sekundit, mis on tegelikult aeglasem kui näiteks GTS-il. Aga arvestage sellega, et see on vabalt hingav mootor. See on kergem auto ja see on ainult tagaveoline. Ja selle tagaveolise puhul seda jõudu maha panna 3,4 sekundiga, no tegelikult on ikkagi väga hea näitaja. Küll jah, muidugi tagaveoline GTS paneb 3 sekundiga selle jõu maha ja saab 0-100 kiirendatud, aga GT3-de puhul ei olegi kunagi olnud tähtis 0-100 kiirendatud, vaid GT3-de puhul on tähtis see, et sa tunned ennast siin rooli taga elavana ja et see auto sõidab just ringrajal kurvilisel teel hästi. Ja see tulebki kõik kergest kaalust ja väga heast aerodünaamikast ja kogu sellest mootori ja käigukasti paketist. Ja mulle meeldib, et see auto elab, sest et see tekitabki tunde, et mina sõidan selle autoga, mitte auto ei sõida minu eest.
GT3-l on Carreradega võrreldes väiksed erisused. Näiteks kui Carreradel on käivitusnupp, siis siin on endiselt alles jäetud see pöördnupp, mis on siis fanaatikutele selline vägev asi ja see peab nii olema. Järgmiseks ei ole siin käigukangil nuppu, vaid on ikkagi kang ja see on äge. Ja see kang on jällegi sellepärast alles jäetud, et siia tekitada seda võidusõiduauto emotsiooni. Tõsi, see auto on saanud endale uue täisdigitaalse näidikute paneeli, mille üle on mõned fanaatikud ikkagi kritiseerinud, et see on digitaalne ja sellel ei ole analoog tahomeetrit ja analoog tahomeeter on nagu ikkagi kvaliteetne käekell, et see lisab eksklusiivsust ja see on ägedam. Aga teate mis, see uus digitaalne lahendus on minu arvates väga äge, väga ilusa pildiga, mingit infot ei rooli taha peitu ja minu arvates kõige ägedam on see, et sa saad siia keskele sellise suure tahomeetri ja sa saad selle tahomeetri piire tõsta kella 12 suunas, ehk siis nii nagu vanadel võidusõiduautodel ja see lisab jällegi siia sellist emotsiooni juurde. Kõige tähtsam asi on selle auto puhul see, et siia on võimalik saada süsinikkiust korvistmeid, millede seljatuge on võimalik kokku klappida ja see on esmakordne. Ja esmakordsel GT3 ajaloos on võimalik Touringule saada taha 2 lisaistet ehk siis 2+2 istme konfiguratsiooni. Kõik Tiivaga versioonid on alati 2-kohalised ja neid jäävad ka 2-kohaliseks. Ja järgmine tähtis asi on muidugi see, et tüütute, igavate, rumalate ja mõttetute sõiduabiliste jaoks on eraldi assist-nupp. Ehk siis vajutad seda, ekraani peale tuleb menüü ja saad võimalikult kiiresti kõik need tüütud, mõttetud, igavad ja segavad sõiduabilised välja lülitada, et sa saaksid autoga siis sõita. Ja et siis rohkem sellist võidusõiduauto emotsiooni siia juurde lisada, siis armatuuri on võimalik saada Racetec kattega ehk siis Porsche keeli Alcantaraga ja see siis võtab ära armatuuri peegelduse, et sa saaksid jällegi palju kiiremini ja ohutumalt ringrajal sõita. Sellel autol on siis lisavarustusest võetud elektrilised sportistmed, väga toekad, väga laialdaselt reguleeritavad ja väga hea sõiduasend, selline õige sportauto sõiduasend. Küll muidugi väga madal ja mõningatele inimestele see ei meeldi, sest sa pead nii madalale ronima, aga minu arvates see on üks osa GT3-st ja see on minu arvates äge. Teeme ühe asja kohe selgeks. Kui sa oled inimene, kes mõtleb, et ma lähen ostan endale ägeda auto ja lähed ostad endale GT3, siis suure tõenäosusega saab pettud sellesse. Sest et GT3 on ikkagi selline auto, et sa pead olema inimene, kes käib, ma arvan, vähemalt korra nädalas selle autoga ringrajal. Aga kui sa oled selline, kes mõtleb, et ma ostsin nüüd ägeda auto, et eputada, siis sa kohe esimese asjana ütled, et selles autosse on liiga madalale sisse istuda ebamugav ja see on tüütu, siis see lärmab, siis see koliseb, siis see teeb hästi palju mootori häält, siis see teeb hästi palju rehvi häält. Isegi kui sa sõidad juba 70 kilomeetrit tunnis, siis sa pead siin salongis juba oma hääle tooni kõvemaks tõstma, et siis kõrvalistuja kuuleks, mis sa räägid. Ja ma arvan, et kuigi minule see auto väga-väga meeldib, siis ma arvan, et kui ma peaksin mingi 300-400 kilomeetrit sõitma, siis ma juba 100 kilomeetri järel paneksin mingit müra summutavad klapid endale pähe. Aga ma ei vingu selle üle. See on normaalne selle auto puhul. See on tänava legaalne võidusõiduauto, see on üks osa sellest GT3-st ja see peabki nii olema. Ja tänaval sõites tegelikult ma ütleks, et see vedrustus töötab üllatavalt hästi ja ma mäletan endamisi, et 996, 997 näiteks Turbo S-id, need on jäigemad kui see auto. Et tegelikult üllatavalt hästi töötab see vedrustus ka tänaval sõites. Jah, see käigukast on selline, et kui sa natukene liiga palju koha pealt minnes gaasipedaalile vajutad, et siis saba hakkab paremale vasakule käima ja kõik asjad hakkavad juhtuma ja see on jällegi äge minu arvates. Et ma samastaksin seda autot sinu lapsepõlve sõbraga, kellega sa sattusid kogu aeg pahandustesse ja kellega sul vanemad ei tahtnud tegelikult, et sa välja läheksid. Ja täpselt selline iseloom sellel autol ongi, et see kutsub sind natukene pahandusi tegema ja ta tegelikult ise provotseerib ka pidevalt kogu aeg sellist pahalase käitumist. Aga samas, kui sa oled ikkagi fanaatik, siis see on
minu arvates maailma üks parimaid autosid üldse, mis on tehtud, sest et siin on iseloom, see on teistsugune kui teised 911, puhtalt selle iseloomu pärast, puhtalt selle mehaanilise auto käitumise osas. Ehk siis sa tunned, et see mehaaniline, sa pead siin rooli taga tööd tegema. Parem on, kui sa ikkagi 2 käega hoiad roolist kinni, eriti just vihmaga, selle libe taga. See kõik lisab siia seda emotsiooni ja te saate aru ka, et ma olen ikkagi sellest autost väga vaimustatud, sest et ma kipun ennast kordama ja ma kipun rääkima sellistest asjadest, mida ma tavaliste autode puhul ei räägi. No kütusekulu, 14 liitrit 100 on keskmine kütusekulu VTP standardi järgi. Mina sain 15 liitrit sajale, kui ma suutsin selle autoga viisakas olla, aga enamasti ma ei suutnud ja see kütusekulu tõusis 17 liitri peale. No, see summuti plärts, see on ka minu arvates jumalast äge, sest et see tuleb täiesti lambist, täitsa suvalisel hetkel, vaikselt lased hoogu maha, summuti klapid on laadi järgus. Saaks veel ägedam olla. No ja muidugi see on ka veel äge, et kui sa natukene kiiremini hakkad kiirendama ja siis sa vaatad, et ma olen juba piirkiiruse saavutanud, võtad järsku gaasi maha, siis ootab niimoodi rapub natuke, aga see on äge. Ja no loomulikult siin on olemas tavaline püsikiirushoid ja korralikud LED-tuled, et sul pimedas oleks hea sõita. Tagurduskaamera on ka, et sa näeksid, mis selja taga toimub. Kuigi selle tiivaga versiooniga on täpselt niimoodi, et ma näen, et auto on selja taga, aga see tiib on täpselt selle koha peal, kus auto tuled on. Nii et selles mõttes pimedus on hea, et vähemalt keskpeeglist tagumiste autode tuled ei pimesta sind. Kuigi küljepeeglitest on ilusti hea vaade ja no need suured puusad annavad ka sellist emotsiooni juurde. Baashinnaks GT3-l nüüd on 223 000 eurot ja selline mõistlikult varustatud pahalane maksab umbes 250 000 eurot. Ja no ma mõtlesin pikalt, et kas mul on siia kõrvale midagi võrdluseks tuua. Jäin millegi pärast mõtlema AMG peale, aga uus AMG GT on ikkagi väga selgelt selline GT-auto, mitte ringraja auto, mis on tänava legaalseks tehtud. Võib-olla siis eelmise põlvkonna GTR, siis Mercedeselt, et see oli selline ringraja suutlik auto, mis oli siis tänava legaalseks tehtud. Võib-olla Aston Martinilt midagi, aga ma pigem kaldun, et need on ka rohkem sellised GT-autod olevat, et selles mõttes on GT3 omaette selline äge pahalane ja minu arvates see on väga äge, et sellised autosid tänapäeval veel toodetakse. GT3 on pakett. Kõik need väikesed asjad tekitavad sellele autole iseloomu ja selle auto tõeline iseloom tuleb siiski välja ringraja ning see on meeletult äge.